Ianya si man daripadanya si muta'allim. Nah, jadi, nyang phon that, nyang meuhajat keupada geutanyoe nyang beuet nyoe, peubeutôi niet ilée. Hah? Peusaheh niet geutanyoe watée tajak beuet. Keupeue? Supaya nyak jeuet tacok manfaat, hah? Bak hal-hal nyang geutanyoe meurunoe. Hah? Nyan ka. Nyang keudua meunoe. Lé gob pih jicok manfaat dari geutanyoe. Hah? Watée geutanyoe beutôi, murit ka beutôi cit treuk. Hai keu lagée nyan jih. Nyoe tanyoe pih hana paih. Hah? Pane paih teuma ureuëng laén. Ha, jadi tapeubeutôi niet droe teuh. Hah? Ha. Nyan keu ureuëng beuet ilée. Ureuëng seumeubeuet ka na cit ukeue treuk. Kiban ngon nyan ka payah geupeubeutôi cit niet. Bék lagée baroe tapeugah. Ha, bék sampai na sikap geutanyoe, watée na murit meuseudeukah, ha? Tanda. Ha, kubah nyang uwiet kiban jalan tanda keuneuk padub iju. Oh, teungku nyan. Pane na jeuet meunan geutanyoe, ha? Igob lom na nyang na sanggob ijok. 2000, 2000. Ilong nyang beuet malam Jumat na nyang 2000 seudeukah. Ha? Na ureuëng meuseudeukah 2000. Mampu dia peubeungéh rot lagée nyan, nyan nyang sanggob geuh. Adak hana geubi pisah. Meuingat geutanyoe pih hana tagaji gurée teuh. Nah, kan? Jadi, nyang peurtama ilée, lé geutanyoe nyang beuet, tapeusaheh niet supaya nyak jeuet tacok manfaat, ha, bak hal-hal nyang geutanyoe peulajari, meunan cit lé ureuëng laén jicok manfaat bak geutanyoe, bak iéleumé nyang na geutanyoe, nyang na bak geutanyoe. Wa idza arada an yusahhiha niyatahu yahtaju ila an yanwiya arba'ata asya. Maka, apabila berkehendak ianya si muta'allim bahwa dipeusaheh, dipeubeutôi ianya si muta'allim akan niatnya muta'allim, niscaya berhajat kepada bahwa diniet ia si muta'allim akan peuet peukara. Nyan, ka? Itu taneuk peupah niet bak jak beuet nyoe, bak jak mita iéleumé. Nyoe peuet macam beuna niet geutanyoe. Nyoe tapi hana meucéh beuniet lagée lam seumbahyang, hana beuna kasad ta'rad ta'yin. Ha? Nyan, hana beukasad ta'rad ta'yin. Dah na Allahu Akbar. Ha? Ka? Lam kitab nyoe Habib Umar ka na neutuléh niet, keuneuk beuet ka? Keuneuk baca kitab na niet. Nyang keu jeuet beureukat ureuëng nyan nunggu. Nyang keu jeuet beureukat, nyang keu jeuet teubuka pintoe iéleumé, niet ju ka geupeupah. Ini macam laén niet tu. Ha? Nyang pula jeuet keu KUA ni, ho meutajô. Ha? Ho gitu. Ha? Ha, ho gitu nyoe niet tu. Ya kan? Manyang ka neutambong lom uroe nyan. Nyan jeuet jok keu, apa, Kanwil. Ha, beh? Beh? Ha. Nyoe meunan teuma. Salah niet nyan. Hom daeun terus. Ha, kah? Awwaluha, bermula awalnya peuet, an yanwiya bita'allumihi al-khuruja minal jahli. Ha, an yanwiya bita'allumihi al-khuruja minal jahli. Bermula salah satunya peuet, bermula awalnya peuet itu bahwa diniet ia si muta'allim dengan meurunoe ia si muta'allim, dengan belajarnya muta'allim akan keluar daripada kebodohan. Li'anna Allah Ta'ala qad qala, karena bahwa sungguh Allah Ta'ala sungguh telah berfirman, ya Allah, "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad. Ha? Nyoe keunan? Hal yastawil ladzina amanu, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ha? Adakah sama mereka-mereka yang berilmu dan mereka-mereka yang tidak berilmu? Ha, yang pertama, nyoe taniet. Jadi, niat geutanyoe untuk teubiet daripada kejahilan. Ha, bék jahé itu. Ha? Sebab, minal kabair tarku ta'allum. Sebahagian daripada dosa besar tinggai meurunoe. Tinggai meurunoe sama dengan kan jahé. Ha, jadi cara peugadôh jahé nyoe beuna niet cit. Ha, beuna niet tajak beuet nyoe. Hai dah hana taniet meunyoe ka tajak beuet, insya Allah jahé nyan gadôh cit. Teuma na mangat nyan hana meurasa. Nah, keu awak nyoe, beumeurasa jih. Beugét tapeubuet. Ha, beumeuseumpuna buet geutanyoe, beumeu-ureuëng tuha. Hah? Beumeuri aneuëk ureuëng tuha geutanyoe. Ha, maka jameun kan meuatur that cara jak beuet. Geujak peujok, geuba beumeulukat, geupeuseuni jok. Hah? Ha, sinyak lôn jok keu teungku, udeb teungku bri iéleumé, maté teungku tanom. Meunan, salah teungku poh, nyang gét-gét keu lôn tuan, nyang brok-brok keu teungku. Ha, nyan na tamah lom. Tapi hana ureuëng kheun meunan. Na, na. Lôn deungoe na nyang meunan. Nyang gét-gét keu lôn tuan, nyang brok-brok keu teungku, peutimang di nyang brok-brok. Hana memang ada siko. Ha, kan? Jadi, untuk keluar daripada kebodohan. Nyan taniet ilée. Masalah iteubiet treuk kan treuk taeu iteubiet peue han. Ha, kadang pih tanyoe bodoh kamu kheun. Hah? Kamu kheun nyoe. Dia ukur tunggal na kheun peue kheun nyang menyebar. Serabut. Ma pajan iteubiet malom. Ka gét beuna até dia. Hah? Ka gét beuna. Ha. Ka. Karena neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai Muhammad, tapeugah lé gata, nyang keuneuk peugah hana sama." Hah? Hana sama ureuëng nyang na iéleumé deungon ureuëng nyang hana iéleumé. Nah, wasani ayyan wiya bihi manfaatal khalqi. Dan bermula yang kedua, itu bahwa diniat ia yang seorang dengan yang mita ilmu akan manfaat, akan memberi manfaat kepada makhluk tu. Ya, mungkin antara mudhaf ngon mudhaf ilaih geuteukedi li, ya, manfaatal khalqi kah? Nyang keu mudhaf mudhaf ilaih. Ha, geuteukedi li. Ha, pun pernah manfaat makhluk, manfaat keu makhluk. Tak niet, itu tamita iéleumé nyoe, beu-ék tabi manfaat keu makhluk. Peue manfaat, tak peurunoe jih. Bék taniet tamita iéleumé, ya jeuet tacok manfaat bak makhluk. Tengok. Pane meunan tamiet. Hah? Ha, ya jeuet cok manfaat bak makhluk. Ha? Ha? Bék meunan. Meunyoe na barokon ka tajih ju. Hah? Hai untuk tapeugalak aneuëk miet nyan jeuet. Cuman peugalak aneuëk miet nyan keu puasa sigoe uroe. Bak aneuëk miet kan payah tapeugah hai kah pahala peunoh. Le pahala droe keu ayah nyoe. Ha, ji poh 10 ka buka. Lop na nyak 10 nilai nyak, 10 ka le that nyoe bak sikula. 100. Ha, le that nilai. Ha, teuma ka hanjeuet sampai ka jeuet keu ayah aneuëk miet bi mantong puasa sigoe uroe ji. Ha. Nyan nyang keudua, nyan jeuet tabi manfaat keu makhluk. Nyan, ka. Kenapa ka peujeuet meunan? Li'anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, karena bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ia, "Khairun nas man yanfa'an nas, man yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia itu siman yang bermanfaat nyaman akan manusia. Nyan meutai tengok. Apa? Nyan tengok. Peubleuet mata ureuëng mantong, buet bék sanggob. Nyan keuh lagée amanah abon laju. Sanggob Quran neukheun lé abon, kon Quran neukheun abon, Quran. Ha, sanggob Quran, Quran sanggob. Ha. Eh? Balée manok. Peugah balée-balée manok. Abon hana bi ya cok lé gob, ya tu hana bi. Ha? Ya cok geutanyoe hidayah ya tu gob hanjeuet bak abon. Jipeugah daroe. Peugah daroe, walaupun balée manok, mana balée manok meunoe jih. Uroe geutanyoe ka tajak u blang geutanyoe beungoh kan. Ye manok itu hék sinan, takeuneuk beuet malam, rhah lé manok nyang cuma balée, nyang balée manok. Nyan lagée nyan. Lagée nyan. Nyang meunyoe doktrin abon wajéb seumeubeuet. Wajéb. Meunurot sanggob. Sanggob masa ilai, masa ilai. Sanggob Quran, Quran nyang neukheun lé abon. Ha, kon Quran, Quran. Ha, bahasa abon. Nyan mantong tajalani ju ini. Inoe nyang susah hana ureuëng beuet. Ha? Susah lé hana ureuëng beuet itu. Guru iéleumé nyang na lam tuboh tu. Ha, oh, dan pernah. Ha? Beususah tu. Bék susah tu. Ya beuet hana tajih, hana peue, na keurôi. Ha? Ha, na keurôi, eh? Na keurôi mané. Ka mané, meurunoe beugôi droe keuh. Eh? Ha. Ka meunan. Jadi manusia nyang gét teuh, manusia nyang paleng gét, manusia nyang na manfaat keu manusia nyang laén, nyang jeuet jibi manfaat keu ureuëng laén. Nyan ka. Wasalisu ayyan wiya biha bihi ihya al-ilmi, li'anna nasa law taraku ta'alluma la zahabal ilmu. Bermula yang ketiga, bahwa diniat ianya si muta'allim dengannya menuntut ilmu akan menghidupkan ilmu. Karena bahwa sungguh manusia, jikalau meninggal oleh mereka itu akan ta'allum, akan belajar, akan menuntut ilmu, la zahabal ilmu, sungguh hilanglah ilmu. Ya kan? Peue nyang beuet untuk kekal ileumèe? Sebab apabila hana ureuëng nyang beuet, gadôh ileumèe. Gadôh. Cuman kan ada meuna ureuëng nyang beuet pi menurun cit. Mungkin nyang dapat diwarisi lé Abu Tanoh Mirah, Abon Samalanga, almarhum Abon geutanyoe, nek Abu murid-murid generasi nyang pertama, Abuya Muda Wali mungkin. Mungkin hana trok 50% daripada kemampuan ilmu Abuya. Han teuseurap kadang 50%. Nyan tanyong keu itreun laju jih kan? Ha? Itreun lagèe ikoh-tikoh laju jih. Nyan. Nyan salang na ureuëng jak beuet. Abu Keumala meunan peugah. Abu Meulasame lagèe nyan jih. Faslun mantong sikhan uroe geupeugah. Dek ente peuphon kitab. Neutahkek teuntang faslun. Nyan, ha, kheun Abu Meulasame. Nyan mantong faslun geupeugah gohlom tambihun. Nyan mantong han sép watèe. Macam geuteukeudi meunoe, geuteukeudi meudeh. Peutama ileumèe alat. Ha, ya. Nyan. Apalagi hana ureuëng jak beuet, gadôh laju. Meuseu inoe nyang hana lé ureuëng jak beuet bak geutanyoe ka, ileumèe arut. Hana lé. Di Samalanga uroe jih ileumèe arut Abu 60. Nyang na jeuet ileumèe arut Abu Lhok Nibong. Abu Asnawi jeuet ileumèe arut. Ha, ileumèe arut. Nyan meunyoe peureulèe ureuëng meunurot nyan jeuet jak bak Abu Asnawi untuk mantong nyan. Ya. Meunyoe ileumèe falak, Abu Puuk. Ha, Abu Tanjong Bunga, Abu Puuk jeuet cit. Abu Puuk ileumèe falak pih jeuet, nah. Ileumèe qiraat pih jeuet cit. Qiraat tujoh. Seunalén keu Bang Busairi. Keu Busairi nyang qiraat tujoh. Seunalén ni deh. Jeuet nyang meurunoe. Bagian wadduha, wadduha. Nyan pih hék cit nyan. Ha? Ha. Nyan ka gadôh ileumèe. Ha, tak. Kama ruwiya anin Nabi alaihi salam, kama ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ta'allamul ilma qabla an yurfa'al ilmu, wa raf'uhu zihabul ulama." Ha. Belajar olehmu, menuntut olehmu akan ilmu, pelajari olehmu akan ilmu, sebelum bahwa diangkatkan akan ilmu, dan bermula geurafaknya ilmu, geuangkatnya ilmu, zihabul ulama, itu pergi ulama, artinya meninggal ulama. Nyoe mantong na, tajak beuet. Antai hana lé, hana bicara. Eh? Ha, singoh meurot nyan laju, ban hana tiwah lam blang, ka keudurot canggang jeuet keu raja. Ha, meurot nyan, kuprak-kuprak laju di daruet canggang nyoe. Tapi meunyoe cangguek daruet canggang nyoe iteupeue droe daruet, eh? Bèk anggap droe tiwah, nyan na cit gèt. Nyoe susah teuka meunan. I daruet-daruet nyoe hana lé tiwah, ka geuanggap droe tiwah, padahai nyan daruet. Hah? Nah, nyan bèk meunan, itu nyang beutahu diri lah. Hah? Beutahu diri. Pane na santeut makam geutanyoe ngon ureuëng awai. Hah? Cuman taduek bak teumpat duek gobnyan. Arti jih peue, tapeubuet lé geutanyoe, ata gobnyan peubuet, seumeubeuet. Cuman kon beda geutanyoe peubuet ngon ureuëng nyan. Beda. Ha, bèk dianggap geutanyoe pih saban lagèe gobnyan. Saban lôn tuan ngon ayah droeneuh, sama-sama seumeubeuet. Peue saban, peue tapeubuet nyan, geutanyoe peue geupeubuet lé Abu. Na ureuëng geupeugah, "Ulôn tuan meusigoe ila Abu Haji ngon Teungku Abdul Aziz, ngon Teungku Abdullah Tanoh Mirah." Hah? Meusigoe. Rakan ulôn tuan. Nyan rupanya ka meunan, na geujak, na tena ureuëng nyan, meusigoe na geujak keunan. Hah? Na geujak u Labuhan Haji, watée mantong na Abon. Nyan teuh lôn pareksa, lôn cross check. Bakong mangat seubahagian ureuëng. Hana peugah nan. Nyan, eh? Bakong mangat. Meusigoe lôn tuan ngon Teungku Abdul Aziz. Ilôn pike teuh Teungku Abdul Aziz. Teungku Abdullah Tanah Mirah. Hah? Teungku Abdullah. Meusigoe. Lôn pareksa keudeh. Lôn tanyong, "Pane na ijak main-main keunoe?" Hah? Jadi, oh, geuyue meurunoe iéleumé nyoe. Hah? Sabab meunoe, singoh saboh saát geuangkat iéleumé nyoe. Cara angkat iéleumé kiban? Meuninggai ulama. Reudôp laju. Geutanyoe, meuseu lé meuninggai Abu Panton, meuri ju. Meuri, meuri, meuri. Ha, meunurun laju. Watée ban lheueh meuninggai Abu lagée nyan cit. Ha? Itreun, itreun, itreun laju. Ha. Nyang keuh. والرابع أن ينوي به أن يعمل به لا بخلافه، لأن العلم آلة للعمل، وطلب الآلة لا للعمل لغو. Bermula yang keupeuet, itu bahwa diniat ianya si muta'allim dengannya ta'allum, akan bahwa beramal ia dengannya ilmu nyan. Hah? Nyoe lôn amai iéleumé. Peue neuk beuet untuk lôn amai. Hah? Tu amai. Hai mandum tamai. Oh, ka jeuet neupeugah, nyang fikih jeuet tamai. Teuma iéleumé alat, iéleumé mantek kiban amai. Hai kon seubayang mantek. Tamai, tamai surah. Nanti na surah-surah kitab, peutamong kaidah mantek kiban. Peutamong kaidah nahu. Eh? Peutamong kaidah saraf. Ureuëng jameun putôh surah nahu saraf. Putôh. Meunyoe ureuëng awai boh makna nyan cukup nunggu. Nyoe faedah bab taksir. Itu kan sama ju. Hah? Meuseu ruk'an sujada, ya, kan taksir. Nyan banyak melakukan rukuk, banyak melakukan sujud. Bak geuboh makna hana gadôh daripada faedah bab. Nyan lôn kala lôn simak ante Abu Sulimum boh makna. Ya? Itengok ka hana takheun banyak aju. Ha? Ha, ha, rukuk dan sujud. Nyoe han gadôh daripada faedah bab. Ada barangkaban ureuëng nyan, nyan nahu saraf. Ha, nahu saraf, nahu saraf. Tapi nahu saraf tinggi. Ante tapeugah-peugah mantek boh putra nyan. Kan meutuka istilah sagai. Musnad, musnad ilaih. Ha? Mubtada khabar, maudhu' mahmul. Kan jih si mantong. Sang-sang bang kamoe hana beuet mantek ka jih that droe, ka khek that kamoe. Ha? Kan beda istilah. Memang krak nahu ureuëng awai. Ha, jadi meunyoe Abu Sulimum, Abu Sulimum beuet Mesir Raya. Abu Sukun beuet tanyoe nyan. Eh? Bak Teungku Syihab. Nyang Hasbi Siddiqi nyoe, nyang Teungku Cot Trueng, ya, baroe salah tuwoe lôn. Nyang ayah Abu Syik, Abu Cot Trueng nyan beuet bak Teungku Idris. Jadi, Abu Luk Sukun nyan malam Jumat, jak u Mesir Raya. Nyan meudawa nahu. Ha, tagun, kana ureuëng tagun bulumak nyan debat nahu dua Abu Luk Sukun ngon Abu Sulimum. Debat nahu. Ayun kama. Ha, meunyoe watée ban-ban woe Abu Lutfi nyang cerita nyan, tée woe, tée duek nyang nahu ju Abu. Ha. Apai? Ha, ayun kama wak ribat nyang ka nyoe, kan payah, eh. Ata nyang payah-payah lam Alfiah ka nyan. Meunyoe bak fikih, taleuek ulama ileh kah? Ha, nyang kan payah. Ha, meunyoe bak nahu, ayun kama. Bibi maya ayun tu. Ha. Itanyoe inoe, meunyoe saraf, kureueng itanyoe. Nyang keubina sahih sagai jeuet tasrih. Eh? Hana teupeh urilan, ante roh bina-bina PA muta nyoe. Hah? Nyang gura ba'a, ba'a, ba'au ju, ba'u ju. Ba'at, ba'ata, ba'ana ju. Banyak na, ha? Eh? Na lagée nyan lôn deungoe. Gah? Padahai kon banyak na. Bi na. Ya lagée nyan. Banyak, banyak geutanyoe pih hana nyan, kureueng dak saraf. Nya meunyoe i Mudi ya mun. Hai ka dudoe, ya ayah peudada. Almarhum ayah peudada nyan mantap that saraf. Cuma gobnyan teuh geutasrih geugrôp-grôp cuma lé. Su pih lagak. Nyan ka lé saraf. Bahasa-bahasa Aceh geutasrih. Galaga, galaga, galagu, galaga, galagat, galaga, geuleugong li. Bupah. Ya, ka. Ya, ka? Jadi ka, taniet lé geutanyoe tajak mita iéleumé nyoe untuk tabeuramal. Nyoe tanyong nahu kiban tamai teuma. Hai nahu kana cit tamai. Bék tapi, bék sampai tengok salah takheun. Hah? Bak meuseu na budu. Iya, ataupun kena lam fikih, meunyoe salah baréh, salah makna, nyan ka hanjeuet. Meuseu salah baréh, salah harkat. Salah makna. Hah? Enteuk ka. Meuseu poh. Telah memukul akan mereka itu oleh Allah. Nyoe takheun meunoe telah memukul akan Allah oleh mereka itu. Memang ka salah, nyang keu nahu inan. Hah? Ha, nahu inan. Nanti meusaho apa? Pi nakis. Ya, bina, apa dah takheun? Alah, isim, alah, fata. Musa fata. Hah? Isim maksur. Nyan meuseu meusaho. Ka Musa pi maksur, fata pi maksur. Ha, gitu kan keu Nabi meuseu nyoe. Qatala Musa fata. Nyang kiban nyan, nyang tho nyang tukang maf'ul nyang tho. Ha, nyang tho maf'ul. Ha? Nyang tho fa'il. Nyang tho lagée nyan geupeugah keumbali keupada asai. Nanti meusaho lagée nyan. Ha? Ha, berarti awai, asai, awai jih fa'il lé nyan baru maf'ul. Jadi bék tapeugah qatala Musa fata nyoe telah memukul akan Musa oleh fata. Hanjeuet. Nanti lagée nyan. Ha, nyan kan nahu nyang peuteuntukan. Nyan makna amai nahu. Ha? Nyan makna tamai ngon nahu. Nyan ka. Bi khilafi, la bi khilafi, dengan sebaliknya. Li'annal ilma alatun, karena bahwa iéleumé nyoe alat. Lil amali, untuk beramal. Meunyoe hana iéleumé kiban tamai. Ha, wa talabul alati la lil amali, la lil amali laghun. Bermula jak tuntut alat kon untuk beramal itu sia-sia. Ya? Parang nyoe untuk ceumeucah. Man tajak mita pat tajak péh parang itu kon untuk ceumeucah. Sia-sia mantong. Hah? Sia-sia. Ka mita péh itu pam pum tateut, hah? Tateut pam di taseupot keupeue. Lôn nak ceumeucah. Pun lôn peugah parang. Keupeue parang? Alat untuk ceumeucah. Oh, na parang kon taceumeucah hai nyoe. Hah? Jak koh takue ureuëng. Hah? Nyan sia-sia. Hah? Sia-sia tamita alat kon untuk tujuan dasar. Nyan, kon tujuan dasar. Wa kama idza amila la bil ilmi, sebagaimana ma apabila beramal ia tidak dengan berilmu. Nyan pu fahuwa laghwun cit. Hah? Nyan sia-sia cit, jak beramal hana iéleumé, sia-sia cit. Jadi, na iéleumé hana amai sia-sia, beramal hana melalui ilmu, mandua sia-sia. Mandua sia-sia. Hanjeuet keubuet. Nyan, ka? Wa qila al-ilmu bila amalin wibalun. Wal amalu bila amalin dhalalun. Ya, dan dikatakan orang, ha? Na pendapat, al-ilmu, bermula ilmu dengan hana amai, wibalun, itu rugoe. Dan bermula amal dengan tanpa ilmu itu sesat. Man soe mantong puih. Mandingan ni kan puih. Soe mantong leubeh gét rugoe ngon sesat. Mantong leubeh gét rugoe daripada sesat. Sama dengan meunoe. Soe gét ureuëng na iéleumé hana amai ngon ureuëng hana iéleumé geuamai. Gét ureuëng na iéleumé walaupun hana geuamai. Bandingan jih, sama lagée ureuëng na méuh. Soe gét ureuëng na méuh hana geupakée ngon ureuëng hana méuh tapi geujak cok ata tagoe pakée aju, geujak mita mutasi. Beuna méuh nyan. Geuleubu jeuet keu méuh meuhaha. Mantong gét na ureuëng na méuh hana geupakée, teuh geupakée na. Nyang hana, ka geupakée kon méuh. Nah, nyan silapeh ilée. Nyang 12 paih kiban, nyang 12 paih na méuh, na paké, na iéleumé, na amai. Nah, kah? Tapi apabila harus tapiléh, tapiléh nyang na iéleumé, tapiléh iéleumé. Eh? Ha, ketimbang hana iéleumé. Nyang le inoe ka meunan ureuëng. Hana geujak taséh piléh doa seubayang. Hana lé geutaséh. Ka mada ngat tajameun. Nyang cukup bahaya kan model beuet meuteuleu Iqra. Kan hana iplueng bak tajwid nah. Bismillahirrahmanirrahim. Eh? Sehingga panyang-panyang boleh kah? Meuplueng. Itu doa seubayang nyoe payah tapeutaséh. Meunyoe watée nyan meunyoe Samalanga si uroe Rabu nyan na neujak Abu Kuman Tanjong sabe. Peurunoe qiraah nyan bak wilayah Muslimat. Nyan bak ngon Abu Kuman Tanjong mangat that. Taduek aju di sampéng Abu. Biasa neupiôh bak keudè Teungku Haji Andah. Abu simak Fatihah lôn. Oh, iya, simak. Simak, eh? Ka jeuet dari imum. Nyang hék that-that, bak Abu Aneuk Batée, aneuk murid Abu Indapuri. Bah meujaroe, sibuleuen gohlom paih bah. Bismillah. Ha? Oh, mé, cukup hai. Ha. Abuya Muda Wali, saboh kama ngon gobnyan, saboh bilék, watée neujak beuet u Indapuri. Saboh bilék, hana langsong neubeuet bak Abu Indapuri. Kon jak beuet kitab Quran. Ha, karena bacaan Abuya gohlom hana beureh, teumasok nyang reukom Abuya jak u Indapuri, ya, Abu Kurgolé. Meunyoe masa nyan nyang ahli qiraah di Aceh, ya, eh? Meunyoe bideueng nyan hana laén Abu Indapuri. Tapi qiraah. Meunyoe kitab hana. Ha, inan meurunoe. Jadi saboh kama nyan Teungku Abu Aneuk Batée kamoe kheun lah. Saboh kama dua ngon Abuya. Nyan bak nyan keu lôn deungoe cerita Abuya, lôn keusalehan Abuya. Malam neuseubayang tahajud sabe Abuya. Lam doa, doa neumo sabe. Eh, cit saleh, saleh bawaan. Bawaan Abuya saleh. Mo sabe lam nyan. Hana nyan hantom éh malam, seubayang tahajud, nyan sabe. Jadi bak Teungku Abu Aneuk Batée nyoe cukup hék teuh. Allah. Salah dia. Allah. Allah. Nyan ka salah. Dan si balasan dia peugah salah keu nyoe kheun. Hai sibuleuen ba. Meuh, pai mot jurung. Bis. Bis. Dan neukakui lé Abu Kuman Tanjong pih. Geupeugah bak Abu Aneuk Batée memang brat. Ha, brat. Nyang hana bosan-bosan jak keunan. Nyan jeuet neujak sinan meurunoe. Nyoe na watée aneuk murid geuh. Teungku Hasan, Abu Hasan, Timun Tasik. Bak Sukon. Abu Hasan bak Sukon. Nyang peurunoe. Nyang teuntée geuwoe dari nyan bak tutoe lam barô, ya. Nyan jan na iplueng ureueng-ureueng, nyang pakai bajée putéh ngieng-ngieng, bak bis lé. Kheun pike lé kamu. Geutré ata Abu kheun boleh. Ata ahli nyang geutré, bis lé, bis. Bis. Ya. Brat Quran nyoe, hanjeuet tapeuyang-peuyang. Nah, tapi meunoe, hana ubah makna, ka jeuet ureueng nyoe harus beupaséh. Nah, beupaséh. Nyan, ka, ka? Ka, keunoe lom. Nyan. Wa yanbaghi lil muta'allimi an yatluba bihi wajhallahi ta'ala wa daral akhirati, wa la yanwi bihi talabud dunya. Sepatutnya bagi ureueng nyang belajar, bagi ureueng nyang mita ileumèe, bahwa geutuntut ia dengannya ileumèe akan karena Allah, akan zat Allah, akan semata-mata karena Allah, dan akan karena nanggroe akhirat. Dan bèk geuniet ia deungon mita ileumèe akan tuntut donya. Li'annahu, karena bahsungguhnya seseorang, idza talaba bihi, apabila dituntut ia seorang dengannya ilmu akan lillahi ta'ala, wajah Allah, ya, akan zat Allah, nyan, dan akan hari akhirat, fa innahu yanalul amraini jami'an. Maka bahwa sungguhnya siman dicapai ia man akan dua boh pekerjaan hal keadaan meusigoe. Kama qala, sebagaimana ma yang telah berfirmanlah Allah Taala, "Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi." Bermula siman yang diiradah, yang dikehendaki ia man akan, putra dikheun itu keberuntungan akhirat. Peue keberuntungan labu mana? Harsa peue? Hah? Apa? Loba? Loba. Akhirat, niscaya kamoe leubeh bagi ia man akan keberuntungannya akhirat. Hah? Dan bermula siman yang direncana ia akan keberuntungan dunia, niscaya kamoe datang akannya man daripadanya keberuntungan dunia. Wa ma lahu, tetapi tidak ada bagi ia man pada akhirat itu daripada bahagian. Ya. Jadi nyang taniet tamita ileumèe itu lillahi ta'ala. Hana embel-embel laén. Kon nyang geutanyoe nyan master, nyan S2, S.Ag. Hah? Ha, hana untuk buat S. Hah? S.A. Mana teubut, susah hidup ibu makna lé ureueng. Ata tajam that nyan, bak ata nyan pi tajam that bak bangsa nyang mulia nyoe. Di kampung. Hah? S.Ag., sarjana alam gaib ibu. Tabagah bak peutabeuet ata kom. Nyan, taniet itu lillahi ta'ala, wajah Allah, zat Allah, karena perintah Allah. Dan peue? Untuk uroe akhirat. Hai keupeue uroe akhirat? Likulli syai'in tariqun. Tiep-tiep sesuatu na jalan. Wa tariqul jannah al-ilmu. Jalan untuk menuju syurga, ilmu. Nyan keunan itu taniet. Fa innahu, maka bahwa sungguhnya siman itu dicapai ianya man. Li'annahu, karena bahwa sungguh siman, oh, dan bèk diniet ia dengannya mita ileumèe akan tuntut donya. Nyan, lagèe tabaroe aju. Bèk nyan na ureueng peureuh kaôi keu geutanyoe. Eh? Ha, meunyoe sie keureubeuen bak geutanyoe, dumpeue bak geutanyoe. Eh? Peutrön manök kana dumpeue, yue lé gob cukôp mangat jih keu teungku. Meunan patok galak that nyan beun, peue paléh droeneuh rupanya lagèe nyan. Hai boh peue paléh mangka geujok. Eh? Tapi lôn peugah, tapi nyoe haba Abu nyoe. Memang beureukat Abu Muridillah. Abu Wahab Muridillah termasuk murid Teungku Abi. Ha, dari Mesir Raya. Nyang peugöt Al-Hilal Sigli. Daerah droen, Abu Ribèe. Ha, ku Abu Muridillah. Jadi, hai lôn ka lôn jak dudoe ka. Paih neujak Abon keunoe hana lôn meuturi, hana meuturi. Lôn jak ngon Abon almarhum, nyang meuturi ngon Abon. Nyang ka lôn jak-jak. Ya tuan Teungku Jami. Tapi nyang geupeugah, nyang lôn peugah bak droen tu. Beureukat cit bak dayah beureukat. Meunan. Ileumèe nyoe beureukat cit lam dayah. Hai lôn aneuk miet nyoe, hana meurot droe ka lagèe-lagèe na rasa peunyesalan sang Abu hana aneuk miet saboh lam dayah. Hai lôn aneuk miet nyoe, hai na lôn jok agama hai meurot bayeuen hai meurot droe tapi beureukat cit bak dayah. Bèk minah-minah. Bèk neuboh pikeran peue laén. Hah? Bèk neugeusé. Beureukat cit bak dayah. Nyan. Mungkin karena nyan. Lagèe mengeluh Abu Enten peugah nyang bak lôn. Lagèe mengeluh. Nyan. Meurot droe aneuk miet nyoe. Hah? Meurot droe, ente keu meurot droe. Nyan. Keujih dia beda peluang. Ka masalah takuliah, takuliah aju, pong-pong lam dayah. Bèk gadôh pong nyoe. Yalah, bèk ndre ka pasoe bola lam gondroe. Atra nyoe ante ka tapeugah hana jiteupeue lé gob, nyang ka hayeu that, padahai droe pih hana jimuphom. Eh? Kan nyan nyoe peuleumah cah. Ha, peuleumah cah. Nyan, ka? Nyan keuh taniet. Li'annahu, bèk niet untuk mita donya, nyan Izzuddin Syakir. Ha? Hana, mita ileumèe kon untuk mita péng dia. Ha? Dan mita ileumèe untuk li izalatil jahli likot. Atra nyan, insya Allah, trok keudroe. Meurot kiban takhidmat Allah. Meunyoe geutanyoe brat takhidmat Allah, brat le trok. Teuma meunyoe tanyoe ibadat dum pas-pasan meunan. Dua rakaat sigohlom leuhô, dua rakaat lheueh leuhô. Wa may yattaqillah. Ha? Ha, nyan na waqiah pih ka hana rôh bak takheun. Hai meunurot nyan, hana rôh takheun, hai trok cit nyoe. Ha? Ada manok, manok juwiet trok. Ha? Hai trok cit. Kan keu trok, marom keu sie juwiet lagoe. Mane teuta beuet hana geuh rôh. Ikeudeh laju beuna, beuna teupeu. Oh, na, sang na lôn kheun waqiah. Ada péng itu pih ka beukah lagoe. Ha, ka rara hai tueng, ka tameubloe. Berarti cara tabaca hana geuh rôh. Nyang peureulée peugah, na jiôh geutanyoe ka takhidmat keu Allah, dum nan mudah raseuki geutanyoe. Hana jeuet keu susah. Cit na keudroe, hana sakét aneuk lé. Igob nyang mudah raseuki bah ka sakét aneuk. Hah? Ba keunoe hana mampu, ba keudeh hana mampu, hana ubat. Padahai keuneuk buet ubat, ilikot mo. Hah? Ilikot mo. Kai ék ateueh umpu manok lom. Hah? Aléh pue ôn meuseue bak kayée pue ka, geujak ureuëng nyang muphom. Nyoe keuh nyang neubi ubat. Ya, aneuk ka 13 goe jak jawoe Penang. Sesak nafah macam tu. Mai teuh hana neubi ata nyan lé Allah. Hana neubi péng lé, tapi hana sakét aneuk. Ka neuteu'oh lé atô lé Allah. Ya, ka? Ka susah na. Waroe hana numpak kalon i Samalanga, ka rayeuk-rayeuk awak nyoe. Syedara almarhum Teungku Nazir, Apa Piah, Jawa lé buah kan. Ureuëng gasien Apa Piah. Ya, gasien that-that laju. Aneuk geuh bulat-bulat ni keudeh. Eh? Ha, si Nawi, le aneuk geuh agam. Eh? Ya, keumukue keudroe lam nyan. Eh? Meurumpok bacé, meurumpok seungko, ikab lé, itôb lé seungko, hana masalah. Ngon ék goe ju boh. Ikab lé seungko, cok ék goe boh ju teudong ju dalam. Ya. Ban roh aneuk ureuëng kaya. Ya, tapuwoe aneuk geutanyoe sinoe, kareuna jih ka tinggai lam kota ka. Ban itôb lé keu seungko, keu biraya ju keumong gaki. Ha. Biraya ju keumong gaki. Ha? Ubah nampak payah jak u Penang. Ha, nyan keuh hanjeuet keu susah. Ha. Eh, tajalani ju, nyang penting tanyoe beuet. Ha? Dari phon ju tabeutôi niet. Meuseu ka barokon hana beutôi nyang keu payah seubarô niet. Ha, tajdid niet. Ha, tajdid niet. Ha, sunat tajdid. Ha, ka. Li'annahu, karena bahwa sungguhnya si man, si muta'allim, apabila dituntut ia si muta'allim dengannya ilmu, ha, akan zat Allah, karena Allah, dan akan nanggroe akhirat. Nyan icapai nyang man akan mandua macam, ha, akan dua pekerjaan hal keadaan sekalian. Mandua meurumpok. Hah? Donya meurumpok, akhirat meurumpok. Nyoe nyan niet tu. Sebagaimana neukheun lé Allah Taala, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi." Ha. Bermula si man nyang na, nyang man itu yang dikehendaki, nyang man akan keberuntungan akhirat. Harsun nyoe kon lagée kebun. Kebun kah? Ha, keu keberuntungan bijéh taboh mana. Dikehendaki ia akan kebun akhirat, niscaya kamoe leubeh bagi nyang man dalam kebunnya akhirat nyan. Ha? Dan bermula si man nyang na ia man nyang dikehendaki akan kebun donya, niscaya kamoe datang akan nyang man daripada kebun donya, dan tidak ada bagi nyang man pada akhirat itu daripada bahagian. Peue niet teuma? Peue teuma tujuan teubi seudeukah dak seumeubeuet? Hai ibi seudeukah. Ibi. Tapi sayang, seukira hana taniet keu ibi seudeukah lé gob, keu igaji lé gob, seudeukah nyan pih na, u akhirat pih meurumpok. Tapi karena itu ka patokan, karena panitia tanyoe, nyang roh ayong dia sagai roh, roh peugah baroe, cukup benci, "Ya Allah, Tuhanku, neupeujiôh, ya Allah, baba aneuk lôn bèk trok ningkat nyan." Na nyang lôn jak peumeu'en, lôn deungoe teuh, hai lôn jak peumeu'en, mubaligh, mubaligh. Da'i, da'i ilallah. Hah? Ka ngon umi ju. Hah? Ka lheueh ka beri biaya sekian. Hah? Hai, pakai tarif. Keu transportasi, keu nyoe, keu jih. Iroh latih dong. Oh, ka paléh. Ih, tanyoe pih nyang teuhôi gob, meuseu taundang gob. Saboh pikeran cit tanyoe hana meunan-meunan. Takira-kira nyang padub meuseue. Geuboh minyeuk padub. Hah? Ha, hana cit takira ngon geuék éh lhèe reutôh. Ha, hana takira. Ka takira aju. Hah? Os. Ha, hana wajar neuék moto éh lhèe reutôh. Hah? Geujak moto biru takira. Ya? Tapi lôn bak jak patok nyan. Dan keudeh ngon nyonya. Payah keudeh jadual. Putra urusan gai nyan. Hah? Trok bak jadual peudato di bayah umi peuduek peudong. Putra ka nyan. Meunyoe ya keu peurumoh bèk meukawen. Puasa pasoe kafo lam kilo. Hah? Puasa di tiep uroe ju hana nyoe hana puasa Nabi Daud. Ha. Jadi bak pasang tarif nyoe bèk ya. Itu dak seumeubeuet masalah ureueng jok seudeukah geutanyoe ka geujok, alhamdulillah, hana geujok, Allahul Karim. Hah? Bèk pasang, bèk nyang bèk tapeugah nyoe. Tayue kondisikan, sigoe peuteuma 500. Nyan tayue kondisikan bèk nyan. Bèk lagèe nyan. Dek nyang ijok, ijok. Hana ijok pi jeun. Pulom lawét nyoe nunggu daripada jak peurunoe Wahabi lé gob. Jak peurunoe akidah ureueng lé gob. Hah? Ijok péng-péng tu nyang meurunoe akidah. Nèk beuet balok ijok péng. Awak HTI nyang ijok péng kan peugah oleh ureueng nyoe. Lé ibu-ibu PHB. Iundang jak beuet bak HTI. Ha, jok péng. Teuwoe 300 ribèe. Sang dak Wahabi kadang lagèe nyan cit kadang. Untuk cari phôn, cari. Ikira Wahabi geutanyoe nyoe domba-domba sesat, meunyoe istilah Kristen. Ikira geutanyoe nyoe ureueng-ureueng ka hana meuho taju. Roh ipakat bak Munir. Lé Wahabi nyang nyan bak jalan nyan, Saudi, Saud. Ha. Ipakat bak Munir. Jak beuet bak jih. Oh, mé hasé lôn malam Rabu na lôn beuet bak lu. Malam Sabtu na bak Abi Bayu. Lé nyan meuhana ipeureumeun teuka nyan lé lam keudè nyan. Phôn ka ilakèe leumbôi-leumbôi telepon. Bang geupeugah geubeuet sinoe, meulaén laju geu. Ipike neuk tarek. Na mangsa saboh treuk. Ha, pakat hijrah. Salah ipakat. Ha? Ha, ya hijrah, hijrah. Nah, nyan ka di bunoe. Meunyoe lé geutanyoe taniet kareuna Allah, untuk u nanggroe akhirat, mandua tarumpok. Donya tarumpok, akhirat tarumpok. Tapi meunyoe taniet keu donya, "Wa man kana yuridu harsad dunya, nu'tihi," kamoe datang. Hah? Neujok lé Allah. Hai ka tapasang tarif geutanyoe 500 ribèe sekali pertemuan, 2 jam. Meureumpok cit nyan. Kareuna igob peureulèe ileumèe. Hah? Imeubéh pih gob kareuna peunyesalan, hana roh jak beuet. Hah? Geulakèe lagèe nyan, lagèe nyan ijok igob. Hah? Hai pakon ijok, kareuna neuriadah neuthok lé Allah. Lam até ijok, tapi beutateupeue geutanyoe. Oh nyan. Uroe kibat kiban, "Wa ma lahu fil akhirati min nasib." Uroe kiamat singoh uroe akhirat hana bahagian geuh. Nyoe keubat talawan ata nyoe nyang brat. Nyoe bak talawan ata tanyoe. Ha, nyan brat ata nyan. Dan nyang ata nyan iduek nyang kon bak nyan, bak nyang rayeuk-rayeuk iduek ata nyoe. Binatang jin nyan nyang bak nyang chik-chik iduek. Tinggai tanyoe nyan hana that taseumiké keu ata nyan, tapi na nyang watèe geutanyoe nyan brat nyan. Ata rayeuk kayèe rayeuk lha, ubeut kayèe ubeut lha. Geutanyoe ti hana that peukaru lé jin, kira aju ngon meunan, beuneuh that peukaru. Meunyoe nyang mayang-mayang beudeh keu lawan nyang ka jeuet peukaru. Hai reutak-reutak geutanyoe pane na that boh pikeran. Tiga kupruk sagai ka abéh teuh. Cuma meunyoe masyayikh-masyayikh geutanyoe, nya keunan. Nyoe godaan mandum geutanyoe, godaan geutanyoe, godaan keu ureueng peutimang agama nan. Ka? Nyan keuh. Wa rawa Zaid bin Sabit anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Man kanat niyatuhu dunya, farraqallahu alaihi amrahu." Bermula siman, nyang na ianya, nyang na lah niat man, niatnya siman akan dunya, farraqa, niscaya neupeucre oleh Allah di ateueh nyan man akan urusan nyan man. Wa ja'ala faqrahu baina ainaihi, dan jadi ya Allah akan putra. Keufakiran Nyaman di antara dua matanya, di antara dua mata nyaman. Walam ya'tihi minad dunya, dan hana didatang ya Allah akannya siman daripada dunia kecuali ma yang ditulis, telah ditulis oleh Allah baginya ma, baginya siman. Nyoe geurawi lé Zaid bin Sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, neupeugah Nabi, soe mantong nyang niet jih imita donya, bermula siman nyang na lah niat nyaman itu keu donya, mita ileumèe untuk lé donya. Hah? Farraqallahu alaihi amrahu. Neupeucre, neupeucre-bre lé Allah akan urusan nyaman. Dan jadi Allah akan fakir nyaman di antara dua mata nyaman. Fakir nyoe keu ureuëng meuhajat. Hai, kaya gagoe kaya. Han sép-sép. Makna fakir kon ureuëng gasien. Lakée nyoe gasien, tapi peue makna gasien, makna fakir ureuëng meuhajat. Neu ka sép, ka dum na gohlom sép. Hah? Inoe iduek bak kupée iduek lah. Bak binéh kupée iduek gasien. Sabe han sép, sabe han sép. Sabe han sép, sabe han sép. Ih, kana ibak niet mita ileumèe, untuk lé donya. Han sép. Aleue rumoh ka lhèe goe gantoe. Hah? Phon pasang nyoe, dudoe eu tagob, ka bongkar ata nyan. Gohlom ngui, gohlom resmi rumoh barô. Tapi ka lhèe goe gantoe aleue, hah? Ka dua goe gantoe plafon, sebab ka iteubiet model laén. Nyan fakir. Walaupun le harta, sabe meuhajat. Dah han puléh-puléh fakir nyan. Ha, bui, han puléh-puléh nyan. Angan-angan. Naudzubillah. Eh? Ka bloe pu kontrak nyoe, keureuja nyoe untuk 100 thon. Umu gohlom teuh, tapi ka teken kontrak 80 thon. Nyan dub na. Nyan, ka teken kontrak aju keu perusahaan nyoe 80 thon. Di umu dah gohlom teuh trok. Nyan fakir. Ih, pat iduek. Memang meunyoe iduek bak geutanyoe ureuëng nyang na agama nyoe kan cukôp hék deh. Jeuet keu contoh gob. Ha, rata keudè kupi di upat geutanyoe gob. Hai peugah pih hana contoh laén, nyang na contoh deuh geutanyoe. Ha? Ha, contoh, sehingga geutanyoe jeuet keu si Zaid ngon si Umar lam kitab nahu. Ha? Lam, buet, ateueh tampông pih si Zaid, nyang keunong poh pih si Umar, nyang jok pih si Umar. Ha? Makanya Zaidon Umrun kan contoh lam nahu. Ha? Ha, jadi bèk jeuet keu contoh gob geutanyoe nyang na ileumèe bacut. Bèk tajaga teuntang lagèe nyoe. Pakon leumah geutanyoe meuseu na ileumèe lagèe nyoe? Rupanya nyoe. Ya, ureuëng meuileumèe, tapi pakon lagèe nyan keuhidupan geuh nyan? Salah pasang niet. Hah? Salah pasang niet. Yuridu harsad dunya. Ha, ka. Jadi, seolah soe man siman nyang na lah niat nyaman itu donya, neupeucre lé Allah di ateueh nyaman akan urusan nyaman. Dan jadi, ya Allah, akan fakir nyaman di antara dua hadapan mata nyaman, dan hana datang, ya Allah, akan nyaman daripada dia, kecuali ma nyang ka lheueh neutuléh Allah bagi nyaman. Hana leubeh. Ata nyang ka meutuléh. Ha, nyan min haitsu la yahtasib, jareueng sang keu ureuëng nyan. Eh? Kiban cara? Hai cara, na cara keudroe, fin. Eh? Ha. Hai rot fin tu, rot tamah tuka lhèe peugöt keu, untuk sikureueng peugöt keu lhèe. Sikureueng. Eh? Peugöt keu peuet. Kan tuka taki. Ha. Hai lagèe nyan ju, hai lagèe musibah lagèe nyoe. Ilôn yakin lôn permainan. Permainan sang. Ha. Bagian bèk kajak keudeh, rimong raya that. Padahai teungoh itukô boh durian ipat. Bèk ka lewat keunan, ho neujak. Keuneujak u Aceh Selatan, oh men, cukup bahaya, i gurutèe rhot. Hah? Nyan ka awak geutanyoe sinoe, gurutèe rhot. Hah? Ya awak Meulaboh, bèk kajak. Hah? Tutoe manggeng ka rhot. Hah? Padahai putra di peue bijih timah ipeuseukot laju. Keu geutanyoe ipeugah ka longsor bak gurutèe. Keu awak nyang ka toe keudeh ipeugah pula ilom. Nah, keunong peungeut geutanyoe. Hah? Keunong peungeut. Pan, ya. Nyoe ipeugah, phon, nyang yo-yo, nyoe nyang yo-yo, nyang yo-yo habéh-habéh masih yo that-that keu corona. Hah? Meuseujid-meuseujid tôb laju. Nyan peuté hana tarekat. Peuté peuhareuem tarekat keu meuseujid awak nyoe nyang tôb-tôb laju bagah-bagah tôb. Iyue teuh nyang meutarekat hana that yo teuh. Hai, hati-hati, tapi hana sampai tengok, eh? Hana ilop boh-boh kreh lam sarok, hana trok tingkat nyan. Hana trok tingkat nyan ni tengok. Ayo apa? Tapi kok biai. Ya. Ya, datang laju. Hah? Nyoe 14 hari ke depan, hah? Apabila Ramadan nyoe tarawih ka buka, ya, coba lihat. Sekian persen akan meninggal ureuëng. Kena nyang ipeugah oleh pengamat? Nyan deh peugah. Di Saudi mantong ka itôb. Di Saudi Wahabi hanjeuet tarekat. Hah? Hah? Ya, ureuëng-ureuëng nyang na tarekat, hana yo. Hana yo. Ha, ai aturan tajaga. Hah? Ha. Kon nyoe ka tapeugah tanyoe kon karena bak 14 uroe gohlom keunong. Nyang peureulée meunoe ngon medis, oke. Hah? Tapi hanjeuet tatinggai, apa? Ata-ata lam agama nyang kira-kira doa-doa tulak bala nyan, ramai nyan. Nyang medis nyan, nyoe hana. Hah? Brat that medis nyoe. Ha. Phon positif. Ha? Dudoe ka positif negatif. Berarti pasti hana. Nah, positif. Positif. Ha, positif corona. Dudoe ka negatif, berarti positif negatif. Nyang ka keunong bak geutanyoe Aceh, alhamdulillah, positif negatif mandum. Berarti hana. Ha, hana. Memang bék rugoe gob kan, jarum kana. Bajée pih kali itu, roh kai teubiet, sunti ju. Ha, memang tinggai kurung teugok, pih hana payah. Ha? Ka lheueh beukam isunti lé pacat bacut, isunti lé jamoe, ka beres. Ha? Pane corona lom. Nyan ka. Wa man kanat niyatuhu lil akhirata, bermula siman yang nalah niat nyaman itu akhirat, jama'allahu syamlahu, niscaya neupeusaho lé Allah akan putra bunoe persatuan. Hah? Akan kesatuan nyaman, dan jadi Allah akan kaya nyaman dalam hati nyaman, dan datang akan nyaman oleh dunia, dan bermula dianya dunia nyan, itu yang gemar, putra. Raghibat, raghimah, putra raghimah. Dan bermula dianya dunia itu yang tunduk ia, lagi yang hina ia. Meunoe. Ka. Ureuëng geujak beuet nyoe, mita iéleumé nyoe niet keu akhirat. Nyoe meusaho, han cerebre geutanyoe. Watée kon cerebre, faraqah, eh, meusaho. Nyan. Dan kaya geutanyoe dijadikan lé Allah lam até kaya nyoe. Harta hana. Hah? Kaya lam até. Kaya jiwa geutanyoe. Hah? Gob sakai susah ju geutanyoe. Susah ju gob dai geutanyoe. Jadi hana sapeue pih. Lagée geutanyoe susah dai ureuëng inong hamil lah. Kan geutanyoe nyang geubuet gob nyang ureuëng ibu-ibu nyang hamil nyan hana susah pih. Geutanyoe nyang hana mampu susah. Ha, nyoe meunan cit. Kaya lam até nunggu. Nyan kalon jih gob sakai susah dai kalon. Aneuk teumeureuti, di hana payah idéng lé gob, nyang toh nyang tuha. Siang bayu. Oh, ya, kah? Nyang na tu nyang kembar. Meuseu na nyang kembar, nyoe kiban. Ha, nyoe kembeue. Oh, patôt keu meulaén. Kanteut. Si kamoe ju. Dumpeue aju na, bereh aju. Ha? Tolong menolong, nyan lagée Walid Ib geutanyoe. Walid Ib Geudong. Nyang 14 geuh. 14 geuh. Mandum lam dayah. Abon meuninggai, teungoh beuet ka meuninggai almarhum abon. Tapi ék geukondisikan adék-adék geuh mandum lam dayah, dudoe na cit nyang kuliah. Tapi lam dayah, kuliah bak seudai. Ingat susah han tayue. Ingat seuleuh mantong. Ka geutu'oh atô keudroe, nyoe, nyoe peubuet, nyoe, nyoe peubuet. Ha? Lam dayah inan, atra cit nyang mudah rezeki geutanyoe, beurah bak tanoh nyang le keunong tapak manusia. Peugét martabak inan muka, pokok jih sukses mandum. Adék Walid Ib, mandum sukses adék. Ha? Mandum sukses. Ha, karena peue? Kaya, kaya jiwa. Biar susah-susah tu. Meunyoe kaya jiwa, dumpeue nyoe seb. Nya, meunyoe kaya, meunyoe jiwa hana kaya, eh? Nya han sapeue pih. Sabe-sabe hanseb. Ha, kon hanseb, kon hanseb-seb. Seb hanseb, nyan harôh neubeda. Meunyoe hanseb-seb, jeuet tapeuseb. Ha? Ha, tapeuseb ju, taculo ju, tapasoe ie ju minyeuk beupol. Kan seb, eh? Ha, pasoe ju minyeuk, ha? Beugajai ju lam tangki, nyan ka seb. Nyoe seb hanseb. Phon ka seb, lé hanseb. Ka seb. Lé ka hanseb lom, nyan hana ubat nyan. Ya, seb hanseb, seb hanseb, seb hanseb. Ha? Ha, nyan hana ubat. Ya, meubeurala ie ju keu ureuëng tuha. Basa ureuëng jameun, ureuëng-ureuëng lagée nyan, hai cukôp meubeurala ie ju kah. Nyan berarti jumoh seb hanseb. Tamak loba. Nyan basa jameun. Beurala ie ju. Beurala nyan padahai beurhala. Beurhala keu patong. Nyan gasa basa nyan deh. Oh, bikah gata meubeurala ie ju. Meunyoe takheun inoe bak aneuk miet kah? Hana mi teupeu pih. Ha, ikei mana teupeu. Ha? Hana teupeu. Ha. Jadi, meunyoe ureuëng niet gobnyan geumita iéleumé nyoe untuk akhirat, Allah neuhimponkan keu purat keu teuceureubraian gobnyan, ceureubré gobnyan neupeusaho keumbali, nyan kaya nyoe neujadikan lati lé Allah, kaya jiwa. Dan neudatang ya Allah akan nya siman akan donya nyoe. Donya nyoe neujok. Dan bermula dianya donya nyoe itu hina dan tunduk dan hina. Donya nyoe tunduk, donya nyoe dimeuhina keu ureuëng nyan. Neucok keu hai. Neutueng lôn. Meunan kira-kira. Hana talét. Hai trok keudroe. Macam dum trok. Ha, nyan meunyoe ék tapeutimang lagée nyan. Insya Allah. Insya Allah ék. Ha, wéh-wéh ék. Nyan ka. Nyang penting, trok bak nyoe jok keu gob laju. Jok keu gob laju. Trok jok keu gob bacut lé. Ha, jok keu gob. Trok lom. Ha, nyang trok tré jeuet tré jok sigoe. Insya Allah. Wa idza lam yaqdur ala tashihin niyati fata'allumu afdalu min tarkihi. Ya ka. Dan apabila hana sanggup ia di ateueh peutaseh niet, sabe meukeureuléng titel, pangkat. Untuk li izalatil jahli, untuk li ibqa'id din, untuk peukekal iéleumé, untuk ata nyoe hai. Meukeureuléng keudeh sabe tanyoe. Nyan meunoe. Soe gét teuma bék tabeuet. Oh, bék. Apa, idza lam yaqdur, apabila hana sanggup ia di ateueh peutaseh niet, fata'allumu afdalun min tarkihi, maka bermula mita iéleumé nyan itu leubeh afdal daripada tinggai nyang mita iéleumé. Eh? Nyan jeuet saban bandingan meuseudeukah. Meunyoe le geutanyoe hana ikhlas. Soe gét bék tameuseudeukah. Meunyoe tameuseudeukah hana ikhlas, meuseudeukah le, tapi hana ikhlas ngon tameuseudeukah dit. Kiban cara? Sedangkan meunyoe dit hana jicok manfaat lé ureuëng. Inoe ban tameuseudeukah 25 rupiah, 50 péng. Puta jih ni bloe. Tapi meunyoe tameuseudeukah le hana ikhlas. Sang meunyoe meurok lôn, ya, phon hana ikhlas keu tan, untuk talawan jin lé. Untuk talawan jin, hana ikhlas keu tan cok jujok. Hah? Ha, tu ka isah, ka isah. Hah? Isah ka yalit ma ke. Jin paléh. Hah? Ha. Hana kudeungoe kah. Beulagée ureuëng puan, tai deungoe lé gapui teungku nyang ka teumeunak. Hai putra iron kan teunak, ka kuteunak jin. Bahkan hana hai bi meuseudeukah, hai peugah hana ikhlas. Jin, jin kuteunak. Man teumeunak ka lagée buet jin cit. Hai jin cit ngon jin dalé peugah. Ha, lé jin ngon jin. Lé jin ngon jin nyang kukmari basa jin. Tapi meunan ju tapeubuet ju lé. Ilôn peungalaman, ilôn ka SMP baru idong seubayang. Eh? SMP nyang ka total idong seubayang. Watée mantong SD mantong nyan. Na tan, na tan. Jadi mantong lagée mubeue. Lagée mubeue. Ya, baru hana, kamoe jameun lagée mubeue. Hah? Bayang tu. Ya, teubiet kitab Tanbihul Ghafilin. Hana? Dipalu akan dia oleh malaikat. Nyan bak beuet tanya ni dong, bak beuet tanya, ya. Ngon dua puntong. Hai that geumubeue. Ka trok watée asa, ngon dua puntong jeuet seumayang. Pokok jih hana, meunyoe ka trôh watèe nyan siminggu lôn peugah lagèe nyan. Oh, nyan that brat deungon suboh. Hana, lôn beudôh seumayang ju. Adak beurangkaban lôn nyan siminggu nyan lôn lawan. Hana ija beukah-beukah, hai leuweue puntông, leuweue puntông, pokok jih seumayang ju. Siminggu ham, ilakèe ju. Nyan teutinggai gatai tuboh. Ka hana mangat. Ha, nyan dak éh beungoh siminggu cit lawan. Nyoe éh lheueh seumayang suboh ka, siminggu mantong mubuet gadôh ju. Ci nyang raya-raya éh. Hah? Susah nyoe roh linto barô. Nyoe roh linto barô, geupike lé meutuah ka pangsan teungku. Hana beudôh-beudôh. Ka susah. Sampai-sampai meunoe ka lupi eungkôt teupanggang. Hah? Hah? Eungkôt teupanggang ka lupi, hah? Ha, nyan boh manok siteungoh matang ka kreueh. Nah, kuma. Siminggu lawan. Siminggu. Sini peugah ju siminggu ju. Nah, teuma meunyoe ka taéh ilakèe ju. Ilakèe ju. Ilakèe ju. Nyan talawan lom. Lôn malam baroe hana teungeut, meusikleb hana teungeut. Baroe ka lheueh seumayang, leubeh urôp lom bak nyan teungeut ju. Bunoe ka ilakèe lom. Seubab tabaroe. Nyan hanjeuet, hanjeuet. Dua lhèe hanjeuet tapeutujoh. Hah? Lhèe kubi keu kah. Tujoh bèk. Ilakèe ju meunyoe ka tujoh. Nyan cukup bahaya. Lheueh suboh, meupeusari papa. Ha, bèk neueu Arab, Arab hana éh malam. Ha, Arab hana éh awaknyan. Maka lagèe Yusuf ka lagèe Arab. Ha, iyok hana keureuja. Péng na, ijok lé raja. Itu hase, itu bèk seumalom musang. Itu uroe gadoh éh malam geurabang, bèk. Kan neupeugah lé Allah, apa? "Wa ja'alal laila," apa? "Laila." Jadi Allah akan malam libasa. "Wa ja'alan nahara ma'asya." Uroe untuk sumber kehidupan. Awai tabeudôh éh nyang mudah rezeki, beutôi. Beutôi. Adak Cina-Cina nyan keu lagèe nyan. Cina ata geutanyoe pakai. Awaknyan cukup benci teulat-teulat éh. Ha, tu apa awak teulat-teulat beudôh éh. Nyang ka jeuet lawan laju, han kuma. Brok éh lheueh suboh. Peunyakét. Ié asap ék lam gudok. Ha, nyan surah Abu nyan meuneupeugah Nabi nyang ié pumpa asap ék. Syurap, syurap pumpa. Pumpa lam gudok keunoe, meusak keunoe. Jadi, enteuk taeu meusagob nyoe. Enteuk taeu Zamir hana meuhôi woe. Zamir, Zamir, nyoe mandum taknih Zamir. Padahai tazkir nyan. Ha? Taknih nyang geuh, taknis, taknis, taknis. Ha. Bahaya, bèk éh. Bèk éh. Bèk éh. Ha, cara jih nyang keu lagèe nyan, siminggu. Ha? Paleng brat mujahadah siminggu. Ha, siminggu teulawan nyang ka abéh. Ka. Jadi, kembali apabila niet keu akhirat, insya Allah, neujadikan keukayaan geutanyoe lam até dan donya nyoe teuka geutanyoe, tapi hina, menghina donya nyoe. Lam pandangan geutanyoe pih hina, hana nyan, hana hebat. Wa idza lam yaqdur, apabila hana kuasa, apa ateueh peusahé niet, peue tatinggai ileumèe kiban, nyan leubeh afdal tamita ileumèe daripada tatinggai. Li'annahu idza ta'allamal ilma fa innahu yurja an yusahhihal ilma niyatahu, ilmu niyatahu. Maka bahsungguhnya seseorang, maka, karena bahsungguhnya seorang apabila dimeurunoe ia akan ileumèe, fa innahu, maka bahsungguhnya pekerjaan itu diharapkan bahwa dipeusahé oleh ileumèe, dipeusahé, dipeubeutôi oleh ileumèe akan niat jih. Tabeuet laju, tabeuet laju, kan ipeubeutôi lé ileumèe nyoe. Tabeuet laju, teuka lé ileumèe nyoe ka laén treuk. Siap bah na ureueng naseuhat, meusti teuka tabeuet laju. Bèk lé keu beuet keu akai keu Adam hana sapeue tan, Adam hana pih tabeuet laju. Kadang-kadang treuk, nyan bai naseuhat lé ureueng. Droeneuh gurèe kamoe, nyoe lôn lakèe meu'ah. Eh? Nyan bai peugah lé nyan, lôn lakèe meu'ah. Ha, sakét that lôn teukeun-keun lé gob keudroe nyoe. Eh? Ini itu. Kadang cit nyan sadar nyoe ka tajaga wibawa. Nyang beuet laju. Ya, bèk ngon gara-gara itu alasan hana beutôi niet, Hai kuat beuet na. Ha? Ha, hai kuat beuet na. Peue beuet. Ha, adak le that tateupeue pih hai tapeubuet. Ya, keunan kheun ureuëng nyan. Nyan droeneuh pajoh dan sapeue han. Hanjeuet pajoh nyoe, hanjeuet pajoh. Neuéh pih peugah dokto hanjeuet éh ateueh kasô lagak, ateueh kurusi trieng pih éh. Nyan mita goe péng. Eh? Nyan péng mita. Tapi meunyoe kon iéleumé nyang teupakai beuet, le that tateupeue hana tamai hanjeuet keubuet. Ya. Pajoh tan sapeue. Aneuëk hana. Meunyoe na aneuëk saboh aneuëk. Eh? Saboh aneuëk. Mita dum na ureuëng mita. Ka geupiôh keudeh, han geupiôh. Han geupiôh. Tapi bak mita iéleumé, geupeugah peue le that tateupeue hai tamai. Nyan lheueh neumita péng hana neupajoh nyang paki. Ya? Atra na nyang lagée nyan kriet ureuëng. Han geupajoh. Lagut kok jai-jai lagut. Zakeuet hana geuboh, sapeue hana. Geupajoh pih hana. Amdeh meunoe ka hana geuboh zakeuet, keu na meusti geuék moto-moto nyang yum 3 miliar. Nyoe hana, moto-moto kijang komodo. Hah? Lagut jai that. Umu ka jalan laju. Na keudè meu-50 boh pintoe. Hah? Hana sapeue. Nyang keu nyoe na seudeukah, nyang keu sipatu-sipatu ka lecet bacut tu. Ha? Ha, meuseu geutanyoe meukat sipatu. Meunyoe meunan cit geutanyoe meukat luweue tu. Ha? Na luweue ka jih bacut, meunyoe ureuëng kaya hai bloe. Daeu ureuëng gasien ka nyoe hana peue, lôn peumurah keudroe. Ha, lôn peumurah daripada hana bloe. Padahai beubuet kon cit. Jadi pada hana soe bloe. Ureuëng kaya pane jak bloe ka lecet bacut. Eh, ini pun hana kira nyoe, oh, nyoe bane ban dabur lagi nyang ka teutôp hana dilée. Meuseu nyoe ka jih, ka lheueh warna, ha? Ka supak warna. Eh, meuka geupeugah lé mak tu. Hanya kacok aju guli. Meuka lagée nyan, pane na nyang ban tabu taloe nyang ka teutôp nyan. Oh, nyoe, ha? Ha, ha. Igob ka hana sôk lé igob. Ha, nah. Igob ka hai sôk lé. Sinoe nyoe, hana peue nyang ikah kan pakai dasi. Meuka hana meuri luka nyoe, nyoe ikat di teukoh bacut, meutôp ngon dasi nyoe. Ya juga. Nyan, kan? Nyan, ka. Jadi, apabila lé geutanyoe hana sanggob untuk taubah niet, mita iéleumé laju. Teutap mita iéleumé. Karena kadang-kadang saboh saat iéleumé nyoe keuh nyang akan mendorong geutanyoe untuk peusah, peubeutôi niet. Nyan. Bék, bék ikheun lé gob, ikheun. Rugoe droeneuh jak beuet, adab hana. Oh, hana rugoe. Nyan dum ka kujak beuet hana adab. Eh? Eh? Dum ka kujak beuet hana adab. Nyoe hana kujak beuet, jika lagée nyoe lom. Ka nyan jih cara jaweueb. Eh? Bék peugah, nyang bék nyan peugah keu rugoe jak beuet. Eh? Hana rugoe jak beuet. Cuma peugah hana adab, nyang keu dum noe hana adab ku. Nyoe meunyoe hana kujak beuet keu lagée nyoe. Ha, eh? Nyoe kan kuteunak sagai droe. Eh? Meunyoe hana kujak beuet mungken kupoh. Ha, nyang penting beuet. Ya, li'annahu ruwiya, karena bahwa sungguhnya pekerjaan diriwayatkan dalam hadis, bahwa sungguh annahu, bahwa sungguhnya Nabi, bahwa sungguhnya soe nyan? Qala, bahwa sungguhnya. Nyan, ho tapoh, ha? Bahwa sungguhnya Rasulullah. Lanjut, ha? Bahwa sungguhnya pekerjaan, ha? Atas hal bacaan ikut deh jumo. Jangan mau laju. Ha? Bahwa sungguhnya hal bacaan. Qala, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man talabal ilma li ghairi wajhillahi ta'ala lam yakhruj minad dunya hatta ya'tiya alaihi ilmu fayakunu lillahi ta'ala wa daril akhirah." Bermula siman yang dituntut ia man akan ilmu bagi kheun Allah, niscaya hana keuluar ianya ilmu, ya. Peue ianya man, peue? Tidak keluar ia man daripada dunia sehingga datang di atasnya man oleh ilmu. Maka na ianya ilmu bagi Allah Taala. Maka na ia ilmu itu milik bagi Allah dan uroe akhirat. Baik meunan, maka nyang meunyan bacut. Bermula siman nyang dituntut ia man akan ilmu bagi kheun zat Allah. Hana ikhlas. Eh? Kon semata-mata karena peurintah Allah, kon lagée niet ilikot. Niscaya hana keuluar ia man daripada donya sehingga datang ianya, datang di ateueh nyan oleh ileumé. Meuninggai makna jih. Maka hana akan meuninggai sehingga abéh ileumé jih. Maka na ianya ileumé nyan itu milék bagi Allah. Hah? Ileumé nyan berarti peue? Maka na ianya man peue, na ianya ileumé peue? Maka na ia ileumé itu, maka na ia meununtut nyan, sama meunan. Maka na ia meununtut ileumé nyan itu bagi Allah dan bagi uroe akhirat. Meunoe, karena meunyoe maté geutanyoe ileumé nyoe hana manfaat keu geutanyoe, maka tamita ileumé beunyoe keu lillahi taala, beunyoe li daril akhirah, supaya bék gadôh ileumé ngon geutanyoe. Makna jih bék sampai ileumé nyoe hanjeuet keu tukang bi syafaat keu geutanyoe. Ha, meunan mafhum lah, sabab na ureuëng deungoe tu, peubeutôi. Ha? Wa qala Mujahid, "Talabna hadzal ilma wa ma lana fihi katsirun minan niyati, summa razaqana Allahu fi niyata." Neukheun lé Mujahid, "Telah kamoe tuntut akan ini ileumé, dan tidak bagi kamoe padanya ileumé itu le daripada niet. Kemudian geubri rezeki akan kamoe oleh Allah Taala padanya ileumé, dalam nyang mita ileumé akan niat." Hana muphom niet-niet geupeugah. Hana le-le niet. Hah? Nyang mita ileumé, dudoe barô. Oh, untuk nyoe, untuk nanggroe akhirat, untuk izalatul jahli. Nyang phon nyan mita ileumé karena perintah Allah sagai. Ha. Wa idza aradal khuruja ila ghurbah, fal afdalu lahu ay yakhruja bi idzni abawaihi. Apabila direncana ia akan keluar kepada meudagang, ghurbah. Ghurbah nyoe kon meurantau, eh? Gharib, eh? Kepada meurantau, nyang meudagang bahasa Aceh. Apabila direncana ia akan keluar kepada meudagang, ya meudagang. Eh? Fal afdalu, maka yang lebih afdal bahwa baginya si muta'allim bahwa keluar ia dengan izin dua ibu bapaknya. Lakée izin ayah, neubi izin lôn jak beuet. Ha, ladôm hanjeuet, han geubi. Hanjeuet keunong. Susah geujak tani jak beuet. Hana masa depan. Hah? Nyang pane na masa depan ureuëng jak beuet. Ha, sang-sang nyang ka maté-maté mandum ureuëng jak beuet. Ha, nyang kubu-kuburan ka that treb-treb dum ka ubé-ubé raya nyan batée nyang peue, peureté jak beuet mandum. Hah? Lawét nyoe ka seungab. Nyoe awai peutabeue. Thôn 80-an nyan tabeue. Tabeue ureuëng jak beuet. Ilong susah. Kamoe kan lam dayah mandum. Ilong sehingga na syara mi ilong. Baki droen cupo, ha, cupo lagu jameun. Hana awak nyoe lam dayah lam meusidroe hana jak sikula, baki teuma kiban masa depan jih. Hana lôn tu'oh ilong, bék lé masa depan jih, masa depan droe lôn hana lôn tu'oh. Nyan jawaban mi ilong. Hana lôn tu'oh. Hana lôn tu'oh. Bék lé masa depan awak nyoe, masa depan droe lôn hana lôn tu'oh. Ha. Nyoe awai hana yum geutanyoe beuet. Ya ureuëng hana gaji. Dan meunyoe PNS nyan luar biasa, meunyoe seuem meulintée geuh. Hah? PNS, oh, nyan lagée si puntông meureumpok jaroe. Ha, dudong ka tabeue. Ka? Ha, ka? Jadi, na cit han geuidin, tapi ada ureuëng nyang ka malém-malém na nyang phon hana idin ureuëng cit. Hah? Hana idin ureuëng cit. Ha, tapi saba. Tapi ureuëng dudoe watée geuteupeue, ka bangga. Cit lagée nyan. Hai hana keunong treuk. Gobnyan keuluwarga geuh hana lam dayah meusaboh. Nyang deuh geuh kon awak meukeudée woe sagai. Nyang deuh teutangga gobnyan na awak jak beuet. Teuma jih awai keunong sabu dudoe jak beuet. Neh? Antai woe kon mantong mumang-mumang, nyang deuh bak gobnyan keu lagée sian. Nyan sian, contoh-contoh ni kumun ngon nyan. Hah? Hah? Meujeulutu, nyang meunan hana meukeudée. Hah? Ngon kipék bajée ka lé pulo Sumatera, ka benua Antartika. Hah? Nyan keuh contoh. Nyan keuh contoh. Keu nyang ka beurhasil hana geu dum. Hah? Aneuk-aneuk gob dum kiban ka beurhasil hana deuh. Nyang deuh cit contoh. Sehingga geukoh aju ureuëng, geukoh nyan hana bicara, kalau untuk pondok jangan. Ha, inoe teuka ipiep lem. Watée hana laén lem, lem cak kaméng ijép. Nyoe ka payah tajok u dayah. Nyan ka geuh. Nyan, cuma inoe ka le that dayah. Nyan pih ka reuloh. Nya, ka? Ha, ka rot dayah jih. Eh? Ka lam As-Sunnah. Ha, padahai ka rot lam Darussunnah. Ka rot lam Darul Fitnah wa Dhalalah. Ha, ha? Ha, ka rot lam Darul Fitnah. Hai fitnah keu Rasulullah. Ha? Ha. Di mana? Aina Allah? Fi sama. Hai buka. Di langét di. Ha? Langét nyang toh? Nyoe keu langét-langét, ya? Ha. Langét toh, ya, langét toh? Meunyoe neupeugah, meunyoe lam saboh hadis peugah nyang paleng toe Allah ngon hamba watée hamba teungoh lam sujud, kon langét jéh berarti. Ha? Langét nyoe. Langét lam babah artinya kon langét-langét cit. Eh? Nyoe langét cit keu langét-langét cit. Loteng nyan langét-langét keu lé ureuëng jameun. Nah, nyan Darul Fitnah, kon Darussunnah. Imam Syafi'i. Aleh pane nyan. Insya Allah tanoh ka ijab kabul. Ka lheueh ijab kabul. 500 meter, 5000 meter. Payah taseumiké, dan baju sapo. 1 meter 900.000. Tahu aju. Dari Belanda. Dari Belanda. Nyan, ka kah? Jadi, ho lom nyoe. Nyan. Beuna leubeh afdal bawa keuluwa raya deungon izin dua ibu bapaknya. Lakée izin ayah, lôn jak beuet. Nah, lôn jak meudagang. Bék tajak gata hai nyak. Ha, hana peue. Ha? Ha, hana peue. Ka iem dak buah bék jak. Bék jak peureutô teuka nyan, tamah cah lom. Nyan ban geupeureunoe teungku kah. Jak toe-toe ureuëng chik. Bék lé ka beuet bak balée nyan. Nyan cit gara-gara ka jak beuet keunan. Watée masa nyan, na seubagian yah aneuk miet, gata susah geumeurumpok aneuk ngon lôn. Na nyang geutham han geumeurumpok. Nyan bék ka meurumpok. Na nyang tham, nyan bahaya ka. Na nyang payah teubiet sikula sabab. Eh? Ilôn bah lam dakek aju lôn cerita bak aneuk miet. Ipike na doa jih. Hana na doa. Poh 3 malam tapeugah reubah anggeup kubu. Dalam dakek. Ijih meuseue, ya, nyan alé. Kamoe mon limo, na tabangon sidroe kah nyoe pi ka aduh-aduh yun teuh lôn keu. Ya Allah, ya Allah. Itu biet sikula ya beuet. Sehingga watée nyan, yo, ka meurumpok lôn ka susah gurée. Aneuk nyang ka pasti. Nyan ka bahaya, ka bahaya. Nyang ka hana lé lheueh sikula. Ilôn sibagian peungaruh ureuëng ya beuet. Tapi neubi lé Allah nyan hana tukon. Inoe hai tem lé sang. Hana tukon, memang jinoe idin lé Allah watée nyan. Ka lôn ma bak bahôi. Eh? Nyang ka hana lé. Nyang ka seulamat tinggai ju, peue juara umum jih bak sikula, si sikula nyan ju teubiet. Mak ju, bismillah. Inoe hana lôn tre-tre lé, lé item. Sang hai tem lé sang. Ha, eh? Meunyoe jameun lagée nyan, item ju. Watée lôn bak Mesjid Raya gohlom ramé, watée lôn jak. Dudoe ramé. Peugah balée-balée ju. Eh? Ulée titi hana ramé jih watée bantu lôn, lôn ramé ju. Cit na teknik roe. Item watée nyan. Ha, eh? Inoe bahu wawi tamat. Nyoe payah mubuet lom lah. Payah tamai lom, eh? Tamat bahu wawi saboh-saboh tatarek geutanyoe. Eh? Ha, eh? Nyan, tapeusunat. Meunyoe gohlom sunat, tapeusunat. Ha? Nyan. Ka. Fa in lam ya'zana lahu. Ka nyan. Ka hana geuidin lé dua ibu bapak, baginya seseorang, maka tidak mengapa dengan keluar. Apabila nalah dua ibu bapak nyan, itu yang terkaya keduanya daripada khidmatnya si anak. Ayah geutanyoe mantong sehat, mantong teuga. Hana idin geutanyoe jak meuranto, jak beuet. Nyan hana peue-peue. Tapi gobnyan ka leumoh. Ha? Han ék lé geumita nafakah. Han ék na, han payah beuna ureuëng khidmat. Nyan han jeuet tajak. Ka keuh kiban cara? Hai leumeh tamita, tapi bék tameudagang. Sambilan. Kiban tapeugah teuma ureuëng syiek ka leumoh. Nyang keujeuet tanyoe nyoe mantong na ureuëng syiek, ha? Mantong teuga ureuëng syiek, nyan meuhabéh rot beuet nyan. Ha, meuhabéh. Ha? Mantong na soe tanggong. Hana lé ureuëng syiek, na apa teuh? 100% tanggong lôn nyan, meuhabéh. Meuhabéh. Oh, hana lé singoh, na bicara. Ha? Ka hék. Ha, ka hék. Ha. Nyan Syakir. Beuet beutôi. Nyang sidit, ha? Ha, han jeuet main-main jih. Hana jeuet main-main. Ha, awak nyoe jiôh dak jeuet beuet, keudeh Jawa dak jeuet. Ha. Lôn Pantai Labu nyang beuet. Ha? Dari Samalanga Pantai Labu, dari Pantai Labu, woe Samalanga. Nyang ka karu thôn 90. Ha? Ka keunoe ulée titi. Ya, malée lôn agam-agam beuet Samalanga. Ha, Tuhanan Samalanga, Bang Beusari Samalanga. Seudeh lom Tuhanan. Ngai tangen jak. Kamoe ureuëng syiek ureuëng gasien. Memang cucoe Teungku Abi, tapi gasien milong. Gasien. Hah? Gasien that. Tuhanan ngai tangen fonik. Jak beuet keudeh ngai tangen fonik. Umu keudroe geuh. Woe, nyan jak ceumatok lé. Hana gohlom na traktor catok. Lheueh catok silapeh, balek. Peuék ie. Peuék ie. Siminggu, balek lom jak balah catok. Balah catok, nyan peugét neuduek teumabu. Balek keudeh lom, nyan woe lom, ceumacah. Nyan meuthon-thon lagée nyan Tuhanan jak beuet. Ngai tangen fonik. Nyan. Hana ngon pesawat nyan. Hah? Hana ngon moto. Inoe teuajuk intan aneuk inoe ngon moto. Meunyoe hana moto droe, sewa moto gob. Beugagah teuh dak beuet. Ha, jeuet putra na keuneuk buet, saya tan jeuet, aneuk nyoe. Nyoe keu rugoe tan. Hah? Nyoe nyang rugoe. Memang seudeh that Tuhanan. Perjuangan. Lagée nyan. Ilôn hana meurumpok lagée nyan. Sebab ilôn nyang agam, lôn nyang tulot. Nyang tulot kon seunang biasa. Hah? Hana that hék. Ha, Bang Usairi hék cit. Nyan. Ha, lagée nyan dudoe sidroe geubeuet bak Beunyongan. Beuet banton, ngon geuwoe lé dari banton dudoe nyan mulai dari Ianah tamat sampai Mahli tamat bak Abon sidroe geuh. Bak sidroe hana ureuëng laén. Jauhar Maknun tamat sidroe geuh, Rayah Usul tamat, Tafsir tamat, Mantek, mandum kitab-kitab payah-payah nyan mandum tamat bak Abon Beunyongan sidroe. Sidroe geuh. Dudoe baru ureuëng nyang jak beuet, jak ikot peuté Teungku Helmi, Teungku Ar kah? Baru ikot. Nyan. Jadi, meunyoe ureuëng chik geutanyoe mantong tiga, adak tateubiet nyan tajak meulagang hana peue-peue. Tapi meunyoe ureuëng chik geutanyoe ka laén, nyan bék. Eh? Nyan hana jeuet, hana göt, hana beureukat. Nyan. Nyan, ka kah? Wallahu a'lam, kajian. Abu Tunom almarhum seudeh cit. Neuk dong upah, watée musém boh kupi, jak peuet boh kupi u Gayo. Watée musém keumeukoh, Abu Tunom almarhum. Jak dong upah keumeukoh nyan ka na padi nyan, ka habéh padi nyan. Keubeureukalan beuet kah? Ha, neuteubiet lom. Ha. Payah mita keudroe. Abu Panton lagée nyan cit. Lagée nyan mandum. Ureuëng-ureuëng nyang beurhasil lagée nyan seudeh, tapi meunyoe Abu Tunom ithée lé ureuëng seudeh. Ithée lé ureuëng seudeh. Ha, dari Tunom beurangkat. Nyan dudoe geuikuti naseb ayah si Muhajir, Teungku Lah. Ceurdah lagée nyan cit ulée. Tapi gasien that. Ya? Ha, ureuëng Tunom cit. Mungkin oleh na keuluwarga Abu Tunom hana lupa. Ha, gasien that cit. Ulée carông that. Maka si Muhajir kan carông cit. Adoe nyang si Zainuni carông cit. Jadi hana leumpang memang bak jak beuet nyoe. Geutanyoe meunoe nyang sayang nyang na ureuëng chik nyang tanggong, hana serius. Meuseu ata tamita-mita keudroe teuh laén bacut. Meuseu hana that serius, hana that geujeuet teuh ata tamita-mita keudroe teuh maklum lah. Ha, tapi meunyoe na ureuëng chik, ya, nyan lagée, hai, igob iwiet jaroe aju sithon dua thon kah. Ha, sapeue tan jeuet. Ini yue ceuramah pih hana jeuet. Ha? Yue seumeubeuet pih lagèe haba nyan. Yue dong imum pih lagèe nyan. Hana sapeue pih. Ha. Nyan mane. Ka mane?